ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ah kan dihlak i hrawm ṭi hna sih law ti ka duhmi cu Psalm number 103 kan dihlak nih baiha sin kan thiam cangmi kha a si. Le hika zawn ah hin tlangtar ka van duhmi cu ṭha chin pakhat hnu pakhat ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah timi kha si lai i hmun khat te ah kan rel ṭi hna lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le tlawmpal te van langhter ta ka duhmi cu Salm cauk hi kan zoh tikah phun nga in an ṭhen i cu phun nga an ṭhenmi chungah cun a ṭialtu hna hi pasarih hrawng deuh hi an langhtermi a si. Le cu phun nga an ṭhenmi hna ahcun pakhatnak ah an ṭhenmi cu pakhatnak in 40 le 41nak tiang hi a si. Pakhatnak ukkhatnak ah an chiahmi cu. Cucu a buaktlak in an van langhter deuhmi cu minung kan sining cuka hrawng nih a chim deuhmi cu minung kan sining le minung kan thawhkeh ning aho kutchuak dah kan si i zei bantuk tluk in dah zei bantuk lei hoih in dah ser hnawhchan kan rak si timi kha tam deuh hi a langhter ti si. Pahnihnak cu 40 hin 72 tiang ka si i atu pakhatnak ukkhatnak an van timi te cu Genesis chung kha fak deuh na langhter i cu deuh cu emphasize khi hei la deuh in a ṭialmi hi a si ti deuh ah scholar hna nih an ṭial ning a si. Uk hnihnak cu 42nak in 72nak tiang ka si i cucu Exodus kha base deuh in fak deuh in a lakmi siseh law dawh ti khan ti i Pathian cu a kan chanchuahtu Pathian a si. Kan luatnak Pathian a si ti kha tam deuh in a lakmi a si ti kha an ṭial ning a si. Cun cauk pathumnak ah an langhtermi cu 73 in 89 tiang kha si i cucu Leviticus chung kha forecast an lak deuhmi si. An van zoh deuhmi, an char deuhmi si i minung kan himnak cu Pathian a si i nifatin kan nunnak ah luatnak kilvengtu taktak hi ahohmanh kan nei lo. A nungmi Pathian lawnglawng hi a si ti kha fak deuh in an langhtermi a si ti kha an langhter. Cauk palinak ah cun 90 in 106nak chung kha an langhter i cucu number chung kha fak deuh in an van char duhmi a si. Cucu zeidah a si ti si ahcun Pathian cu kan nunnak neitu a si i amah chung lawnglawng a nungmi kan si caah nifatin kan nun hi kan bawi taktak cu midang hi an si awk a si lo. A nungmi Pathian lawnglawng hi a kan uktu cu a si ti kha an langhter i cuti cu tuchun ah kan relmi chungah ai tel vemi si. Uk nganak ah an van langhtermi cu 107nak in 150 tiang kha a si i hika zawn ah Deuteronomy deuh kha tam deuh nan langhter. Mirang nih cun the word of God an ti i Pathian bia zeitindah a rak um i amah hi ahodah a si i amah cu zeidah duhpiaknak a kan neihtu kan biakmi Pathian a si ti kan hngalh khawh nakhnga dingah nawlbia a rak kan pekmi le nun a rak kan pekmi kha tam deuh na chim ti kha si. A marupi van chim si ahcun Salm cauk cu kapkhat le van chim si ahcun ka bia bantuk i a van ṭialmi zong a um. Kapkhat i van chim si ahcun hihi hla i sak deuhmi phuah deuhmi hi a tam u cu a si e ti. Cun an langhter ṭhanmi cu Salm hi a buaktlak kan zoh tikah phungthluk bia bantukin fimchimtu bantukin kan nunnak ah ai langhnak hi hmun tampi ah kan hmu e ti kha hika zawn ah hin an langhtermi a si. Cucaah cun Salm kan rel paoh ah hin minung tampi nih kan hman tawnmi cu Salm a ngan ti hna kan hman tawn i hla deuh a si caah fung cuzatnak caang cuzatnak ti deuh in chim ding a si ti kha scholar nih an kan cawnpiak ning deuh cu a si. Kannih zong nih hin cucu a biapi ah ruat lem loin kan hman caan tete cu a um nain cucu palhnak cu a si ti kha ka chim duhnak a si lo i hla deuh a si caah fung cu zatnak caang cu zatnak cu ka van rel lai ti deuh hi hman deuh ding a si ti zong khin cawnpiaknak he an langhtermi a si. Cun kan rel tawn tikah hin David nih kan ti le Salm kan rel poah ah David kha kan puh tawn. A si lem lo. David nih a bik in Salm chungah a ṭialmi cu 75 khi zei kan ti la fung 75 hi David nih a ṭial deuhmi si i fiang ngai an langhtermi cu fung 73 lawng hi David nih a si bak tiah an nam hneh ngammi cu a rak si deuh. Cucaah cun Salm kan rel tik poah ah David nih kan ti sual ahcun kan i palh lai. Moses te hna atu ka chimmi minung panga hrawng an langhter i David he paruk cun hngalh lomi tiin pasarih pariat hrawng in fiang ual fiang ual lo hin anonymous timi aho a si hngalh lomi zong hi a um. Cucaah cun kan rel tikah tu chun ah kan relmi kan van chuahpimi tu hi cu David bak nih a nunnak a ummi hla a rak sakmi nunnak te kha tuchun ah i hrawmṭi hna sih law tiah ka duh bikmi cu si. Le hika zawn ah tlawmpal te van zoh chih ka duhmi cu Salm cauk hi a buaktlak in zoh tikah zeitindah a si ti si ahcun tim ti phun khin a langhter i a tlangkawmtu ai timhmi taktak a muru cu zeidah a si ti kha a langhter cu cu zeidah a si. Hika zawn ah hin kan biakmi Pathian hi aho a si le zeidah a kan limpiak cangmi a si ti kha fak deuh na langhtermi a si ti kha kanmah lei tuahsernak kanmah lei sinak kha si loin kan biakmi Pathian hi mi zeidah a si i zeidah duhnak a kan neihpiakmi a si pakhatnak. Pahnihnak ah cun kan ṭhatnak kan timi kan rel lengmi thil kip hi kanmah lei ṭhatnak si loin Bawipa nih a kan limpiak cangmi khi a si ee ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Cucaah cun Salm a tam u a tlang vuak in a chimmi cu thangṭhatnak kan ti i thangṭhatnak kan pek khawhnak hnga ding ahcun ahodah a si ti kan fian lo ahcun thangṭhat khawh a si hnga lo. Pahnihnak ah cu pa nih cun ka nunnak ah zeidah a ka tuahpiak, zeidah a ka limpiak cang ti kan hngalh lo ahcun a thangṭhat nemmam chim loin vuihramnak lawng tein a khat dingmi kan rak sinak kha langhter. Leika zawn ah hin Salm vialte a van funmi Bible cacang pakhat te a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Salm 19, fung 19, caang 14nak te kha ka kaa chung bia hna le ka lung chungah ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak si ko hna seh, maw Bawipa ka tlanhtu ka lungpi ti kha si. Salm cauk khi tluk a tammi vialte ah a funtu deuh i ai thimmi, a chim hnawh deuhmi, an fuh deuh ko rua ti a muru phun i an chimmi cu zeidah a si ti si ahcun ka kaa chung i a chuakmi thil hna, ka lungthin in ka ruahmi hna, ka tuah ka sermi vialte a lianngan Pathian na hmaika ah do a tlami a si nakhnga a si caah na ka pek caah, na ka tlanh caah, na ka tuahpiak caah ti deuh hi a muru in a rak chimmi si. Maw Bawipa a ka tlanhtu, a ka luattertu, a ka himtertu, nunnak a ka hrawmtu, ka lungpi ka himnak nangmah cu kan thangṭhat ee ti kha a muru a chim cemmi cu a si. Kha tuchun ah kan van rel hnawhchanmi 103 kha phun thum in van langhter ka duh. Pakhatnak cu pakhatnak in hika hin palinak pathumnak tiang kha vei ah van chim ka duh i cucu zeidah a si ti si ahcun a bik in a chim cemmi cu Pathian vel a lenh ngannak kha a langhter. Kha hika zawn ah 103 nih pakhatnak in palinak chungah a langhtermi tuchun ah kan relmi panganak tiang i a langhtermi vialte kha a vel ngeihnak thawng, a dawtnak thawng, amah thawng lawnglawng tein a si ti kha a langhtermi a si. Kha cuka zawn ka van chim hlan ah ka van langhter hlan ah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih ka bakin a chuakmi cu zeidah a si? Kan biakmi Pathian hi ahodah a si ti kha langhter. Cucu Johan a ngan 4 24 ah Pathian cu thlarau a si a ti. A biatu hna minung zong nih hin thlarau in kan biak lo ahcun a ngah lo ti kha si. Cucaah cun Pathian kan timi cu thlarau a si caah a biatu hna kannih zong nih thlarau le biatak in kan biak kha a herh ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun tuchun caan ah David nih pakhatnak in a chim i pahnihnak, pathumnak a chimmi vialte hi maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah tiah a thlarau nunnak a forh i a nunnak i a chimmi zeidah a si ti si ahcun Pathian cu thlarau a si caah maw ka nunnak Pathian nih a tlanh cangmi thlarau, Pathian nih luatnak a pek cangmi thlarau, zei ruangah dah nai hngilh, zei ruangah dah na daih, lawmhnak amah sinah na chim lo timi khi David nih fakpi in a aupimi a si ti kha van langhter ka duh. Cuka cun pahnihnak ah van langhter ṭhan ka duhmi cu paruknak in 18nak ah khan Pathian, Pathian cu zaangfahnak le dawtnak a ngeimi Pathian a si ti. Kha a bik in a langhtermi cu paruk in 18nak karlak ah khan Pathian cu dawtnak a ngei i zaangfahnak a ngeimi a si ti kha a langhter. Pathumnak ah cun zeidah a langhter ṭhan ti si ahcun 19nak in 22nak ah cun Pathian hi thangṭhatnak a rak peknak kha a langhter. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun hi vialte a pathum i a ṭhenmi hi zeidah a si ti si ahcun Pathian cu ai thleng bal lomi Pathian, a kan dawtu, vel a kan ngeihtu, zaang a kan fahtu, kan sining vialte zongah luatnak a kan petu Pathian a si caah thangṭhatnak kan pek awk a si. Kan thangṭhat awk a si ti kha tlangkawm a chimmi si. Cucaah cun tuchun caan ah tlawmpal te van chim ka duh ko. Nifatin kan nunnak ah hin kanmah le kanmah keimah lila zong kai check tawn tikah ka innchungkhar ka zoh caan ah thachia vemi minung ka si kai hngalh. Ka hna nih thil ka duh lomi thil tampi ka theih a tam tikah cu ka theihnak nih cun ka nunnak cu a fir ve i a ṭe tawn, thinhang dedeng, lunglawm dedeng in hna theihnak in kan um caan hi a tampi. Minung kan si caah cucu aho paoh nih kan tonmi a si. Cu lawng si rih loin zeitindah a si ti si ahcun nifatin kan nunnak ah kanmah nih kan ṭuan cuahmahmi kan tongtham a tam cemmi lila sinak ah hin ṭhanchonak lei kan phak ahcun kan minung sinak in ka tlamtling kan ti le kan i lawm. Ahohmanh nih tlamtlin thluachuah hmuh a duhmi kan si caah kan i ton paoh ah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti kha kan zia phun ah kan i neih i kan thinlung taktak a si lo zongah velhen a chim tawnmi tampi kan um. Cucu minung nih kan duhmi cu thluachuah, thluachuah, thluachuah lengmang kha ai ham pengmi, a duh pengmi, ṭhan ai timmi kan si caah cucu a hmaanmi si. Pathian zong nih a kan duhpiakmi a si. Sihmanhsehlaw cu thluachuah kan tonghthammi i kan tlamtlin caan poah ai lawmmi kan si ahcun kan tlam a tlin lo tikah, kan duh lomi kan hmuh tikah, kan duh lo cemmi kan theih tikah a ngaih a chia ṭhan i mi vialte lakah santlai lo bik nun hmanh san a tlaih ṭung lo tiah hnabei ah a dongh hmangmi minung kan si ṭhiamṭhiam. Cucu Bawipa nih a kan theih caah, cucu Bawipa nih a hngalh caah tuchun ah biaruah kan duhmi cu hihi a si. Zeidah a si? Ha, Bawipa nih biaruah a kan duhmi cu hi a si. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a damter a ti. Ha, tuchun caan ah tlamtlin lonak i a khatmi minung kan tlamtlin lonak vialte kha a hngalh dih caah keimah lo nan si kho lo ti a hngaltu a kan dawtu kha Bawipa a si. Nang le kei nih Pathian kan biak, kan zum, kan dawt kan ti cu a ti. Johan nih fiang tein a chimmi cu kan timi cu amah nih a kan dawt hmaisa ruangah a si a ti. Hallelujah! Kannih nih Pathian kan dawt kan ti cu amah nih a kan dawt hmaisa ruangah a si. Zeitindah a kan dawt? Fapa in a kan dawt i kan sualnak vialte kha na luat cang a kan ti a kan luatter. Fapa luatnak a kan pek. Fapa damnak a kan pek. Fapa ah ṭhanchonak a kan pek cangmi kha dawtnak vialte lakah a sang bikmi, velngeihnak vialte lakah a sang bikmi nun a rak simi kha Bawipa nih a kan hrawmh. Kanmah mah le mah ai thenh kho lo, mah le mah thazaang ai pe kho lo kan si kha kan hngalh caah cu vialte cu kan tuahpiak. Kha tuchun caan ah van chim ka duh ko. Kan fa kan nau le hna, US ram ah kan rak phan i this is America kan ti. Hi ka cu US ram a si. Nu le pa zong nih bia nan kan chim kho lo, nan duh ning nan kan uk kho lo kan ti le US a thawtnak kha a si lonak lei pakhat lawng kan i tlaih i kap khat lei a tlaih kan philh. Kap khat lei a tlaih kan philh. Zeidah van chim duh ka chim duh ti si ahcun na nu le na pa nih hi ka hmun kan rak phak tikah keimah zong siang ka rak kai i Spokane ka phak ka ah presentation phun i ka rak tuahmi cu kum nga ngakchia ka kir ṭhan timi ka rak tuah. Kan siama ai lawm tuk i TV ah ka zeih i khuai a van tuah i a ka pek ṭhan. Kha Kawlram ah cun pastor ka ṭuan, BD ka dih cang, mi nih upatmi ka si sihmanhsehlaw US ah cun ngakchia te ah kai cang ṭhan timi kha presentation ka rak tuah i an i lawm taktak. Tuchun ni caan nu le pa hi nan theihmi kan thei lo kho men, nan hngalhmi kan hngal kho lo, kan hngal lo kho men. Cu ruangah zomhtaih ding kan rak si lonak kha van langhter ka duh. Zeicah ti si ahcun Chin miphun tuanbia kan zoh tikah Chin miphun a kan letthaltu a kan thlengtu thi zoh lengmang tikah mifim hna an si lo. Cawnnak in a si lo. Bawipa Pathian nih vunrang hna hmang in a rak kan kawl i a rak kan thlen i cu ruangah tuchun thluachuah a tingcomi kan si hi kan fale nih nan theih dingah ka duhmi si. Kan Pathian a min thiangter ṭhat um ko seh. Nu le pa kha na zoh hna ahcun an ka tluk lo. Nu le pa na zoh hna ahcun an ka daw rua lo, an ka cawnpiak ning ka uar lo na ti men lai nain zeizong thil vialte a neitu Pathian duhnak chungah teh nang nai phum ma ti kha a biapi taktakmi a si. Kha Bible ca hna te rel ve tuah, hngal ve tuah si. Cu tikah kan nu le ka pa nih kan duhnak tling hmanh hlah seh law, ka nu ah dawtnak ka duh ning in hmu hmanh hlah ning law, ka chungkhat ah dawtnak ka duh ning in hmu hmanh hlah ning law, ka rianṭuan ve rianṭuantu Khrihfabu ah ka duh ning in hmu hmanh hlah ning law, cu vialte lonh in a ka dawtu Bawipa ka nei ti kha nan hngalh ahcun, nan hngalh ahcun nan pial hrimhrim lai lo ti kha van chim ka duh ko. Zeicahtiah hika hmun a kan phaktertu Bawipa a si. Kha nu le pa sinah tlawmpal te van langhter ka duh. Nu le va kongah Laiholh zongah Pathian hram samhri sih ti a um. Kan i sik poah ah khin samhri sih lo maw kan si ne hnga tiah kan lung a hring tawn. Khakha a si lo. Kan van i ṭhen paoh ah ee si dawh kan si ṭhan lo hi tiah duh paoh i sawksammi ṭhitumnak hi Pathian plan chungah rak si lo. Pathian nih cun amah pennak nun kha innchungkhar ah siseh, pumpak nunnak in innchungkhar ah Khrihfabu ah ṭhanter kauhter i a rak kan duhtu Pathian a sinak kha fiang tein a lang. Cucaah cun van langhter ka duhmi cu Bawipa nih a kan pekmi kan nupi te kha midang nakin daw deuh ko hna usih. Bawipa nih dawt deuh awkah kan pekmi si. Amah ai dawh, amah a fim, amah na duhning a nun le nun lo ah khan si loin Bawipa duhning tuah Bawipa nih a ka pekmi thluachuah a si ti kha fiangte kan hngalh kha a biapi taktakmi si. Kei hna hi a caan ahcun a ziah nan nu hi ṭhen ko hme tiah ka forhmi an um ve cu. No, Pathian duhning si lo. Zeitluk in dah keimah lei Pathian ah kai bunh lai i keimah tu kha ka din lai ti tu kha keimah nih ka nun ah ka ṭem tu a ka uktu a si rua tiah kai ruat. Cucu siaherhnak a chimh ve kan duh hna. Chimh kan duh hna. Nu le va kan um tikah Bawipa nih hi nu hi hi pa hi a ka pekmi bak si. Ka duh lomi thil tampi a um bantukin a duh lomi ka tlin lonak a tam tuk ve ti kan i theih i a tlingmi Pathian kan sawm peng ahcun Bawipa nih rian a ṭuan lai. Hallelujah! Kan zapei veng hna usih zaangfahnak tein. Pathian dawtnak hi a hman i hman a hau. Theihnak lawng in a za lo, i nunpi a hau. Cucaah cun nifatin kan nunnak a ho a si ah khan buai hlah. Pathian a neimi na si tu kha na thinlung ah fiang peng, hngal peng. Cucaah cun innchungkhar zoh in nai lawm lo zongah Bawipa na zoh lai i thangṭhatnak hla na sa kho lai. Cucu David siangpahrang pa nih a kan chimhmi cu a si. Tisa thil ah thangṭhat kha fial lo i a lianngan Pathian kan himnak Bawipa thangṭhat tu hi David nih a rak kan fialmi si. Kha van chim ṭhan ka duh ko. Kan fale kongah nu le pa kan lungre thei ngai. Rianṭuannak zongah an ka ruahmi cu vai pawl zong nih ai na fa hi ka a ṭhangmi si maw tiah vai nu nih a ka ti ti ka hawipa nih a ka chimh he. Aw hi ka a ṭhangmi pahnih ka nei ve hna la tiah. Ah hi ka i a ṭhangmi cu no kut no kut ah ka ti ti. Zeiti ti a si cu ka thei lo. Nan ṭhat ṭhat lo kha a chim duhmi si lai lo nain innchungkhar ah hmunkhat ah to a har cang ti kha a chim duhmi si men lai. Nu le va karlak zongah innchungkhar zongah i komnak tlam a tling lo ti khi a chim duhnak si lai. No kut cu si lai lo. Sihmanhsehlaw tu chun ah chim ka duh ko. Ka fapa chim a ngaih lo tikah Bawipa hi fapa na ka pek caah kai lawm kan ti kho maw? A biapi tuk hi. Kan fapa chim a ngaih lo ruangah na vui na hram ahcun an petu thluachuah a neitu Pathian ka dawh na volpam a si ti tluk khi a si hnga cu. Cucaah cun tuchun caan ah voikhat ah ka fale kha a nu sizung um lio si. Cu ahcun ka hong i sing ah khin sam cu vei zat in a rak um caw. Ka ingpuang pa a ziam he a nu um lo kar tal ah ka fanu upa tal nih hin a zohfian deuh hnga lo ka ti. Ka thinlung ah duk tiah Bawipa nih bia chim ko ti ka ruahmi cu hi sam a um khawhnak hnga dingah fanu an petu hi keimah dok awk a si cu si. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa hin fiang te hngalhfian ahcun vuihram aw congoi thangchiatnak lungretheihnak kan ruah ding ah hin Bawipa dawtnak nih ka fa keimah thluachuah a si hi aw vawlpam lai ci si lai ci ti kha a kan ti ṭhan tikah cun zeitluk in dah a sunhlawi. Cucu a rak si ee, cucu a rak si. Tuchun ni caan ah school sia siama zong nih kan fale hi tlawmpal te ngandam lonak le chim a har deuh tete zong an um. Siapa zeitin hme kan tuah lai hi hi an ti. A nu le pa he kan i chim ko, anmah zong nih an kan zohpi ko lai tiah kan ti tawn. Kan zohkhenhmi hna hi chim an ngai, an ngai lo ti kan ruah caan ahcun vui hram a olte. Sihmanhsehlaw Bawipa rian khinhmi ka si. Ka tuahmi hi Bawipa rian a si ti van ruah ṭhan i Thlarau nih kan nun ah chimh ṭhan ahcun vui hram ding a um lo ee. Bawipa nangmah thawng in dawh ṭhichiar ka si cu. Nangmah thawng tein dawh hi fapa zoh khawhnak hi ka neih cu aw. Hi hna zong hi hmailei ah miphun ca zong hmanrua si men lai cu tiah lawmh va chim ding tu khi Bawipa lei in a rami aw cu a rak si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Khrihfabu rian kan ṭuannak zong in a ngaingai ti ahcun ka celh ti lo eh za cang seh ti hi ṭam dih hngah hi a fawi te aw. Meeting ah agenda kan van chuah thatho ngai i nuva kan van i ruahmi pawngkam kan ruah ciami kan van chim i ol nawn te i khat lei ah ai pheu ahcun a ka huam ti lo ah hi bu rian ṭuan hi ti a ol te. Cucu Pathian nih a kan timhpiakmi si lo. Hi rian hi minung an tampi te cu lakah cun a Bawipa nih kum hnih te cu ṭuan ve ko tiah a kan thimmi kan si cu. Minung rian a si lo, Bawipa rian a si cah Bawipa ai lawm ding tu kan rak si. Hallelujah. Minung tampi lakah na ka thim, minung tampi lakah na ka hman tiah Bawipa ai lawm ding kan si. Cucaah cun David nih maw ka thlarau ka nunnak vialte Bawipa thangṭhat tuah a ti cu pinah damnak kong vialte thlan chungin na ka chuah ka zawtnak na ka damter vel na ka ngeih tiah a chim i hi vialte a sakmi hi David nih a sak hlei dingah Bawipa nih a rak serpiakmi hleice in a rak serpiakmi si lo nangmah le keimah zong fapa in hrawmh kan si. Hallelujah. Cucu a sa kho ve ding, cucu nunnak ah a kalpi kho ve ding ah Bawipa nih a cawmmi, ai thimmi, a thleidanmi minung kan si hi kan i philh sual lai ti ka phang tuk. Cucaah cun na mithmuh, na chungkhar, na nu na pa, na fa kan si loin mithmuh lo Pathian kan rak phak hlan, kan rak hmuh hlan in thil ṭha kan timhpiaktu kan Pathian hi kan hmuh ahcun vui hramnak nakin thangṭhatnak kha chuak deuh ding rak si. Thangṭhatnak a chuak deuh ding si. Kha nupi le Bawipa nih a kan pekmi te kha aw na zai a tam tuk kan ti le kan chuak le tlawmpal kan van kal le hawi nupi hna kha kan van hmuh hna le Cucu kan nupi le he si kha phil riangmang ano hawi nu tu cu panh liu liu tein chawnh a hmangmi kan tam tuk hoi cu aw. Si lo maw? Bawipa nih a kan pekmi a kan hunmi te tu hi dawt thiam i dawt i tla zirzir ten um ding ka si. Mi zong va dawt ve ding sihmanhsehlaw mah nupi mah fale hro ringring i mi fa vial pa te nu te va ti hoi zong kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Bawipa nih rian a kan khinhmi cu kan pekmi fa zei bantuk a si hmanh ah ka sinah lawmhnak bia chim ṭuanvo ka lak lai ti ka si. Kan pekmi na nupi hi na lung an ton lo zongah na tong ve lo hi. Sihmanhsehlaw keimah nih kan pekmi a si hngal law keimah sinah lawmhnak bia chim ko ṭuanvo ka lak lai ti khi Pathian bia tu cu a rak si. Cucaah cun hika zawn ah kan van chim ni pahnihnak ah vel a neihnak dawtnak a langhternak ah khan leidip menmen i siammi kan rak si kha amah Pathian dah kan hngalh e a ti. Minung pangpar a hung par i ai dawh van ti kan van i lawmh ah zan le a car ṭhan bantuk menmen a lo ṭhan bantuk menmen nunnak a neimi kan si kha Bawipa lila nih a hngalh caah amah nih a kan ven. Amah nih a kan khamh. Amah nih a kan thawhter i zungzal nunnak cotu dingah Bawipa nih a kan pekmi kan si. Cucaah cun tuchun ah van chim ka duhmi cu si. Sa vei ah hla siamtu nih 352 ah Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, a ka tlanhtu a si caah. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, a ka tlanhtu si caah. 354 ah zeitin tla ṭha chin pakhat nu pakhat tuchun caan ah kan mit hmuh kan hna theih lawng ah hin a buai pengmi a vuihram pengmi si loin Bawipa nih khupthal lehmi kan si ah hin i lawm hna sih law Bawipa thangṭhat ko hna sih ti kha tuchun ah thawngṭha kan i hrawm khawh tawk siseh law kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.